Hello Mattes. Hello Viggy. How are you? וואס מאכסטו מיין טייערע חבר רבי אביגדור? Fine. How are you? How are you? גוט, ברוך השם. Nice. Nice to see you again. Yeah, likewise. וויאזוי געווען דיין פסח? Beautiful. געוואלדיג. מ'איז ארויסגעקומען. פון ארויס פון מצרים. מצרים. Nice. Alright, let's get let's jump right into it. Dive in. וועלכע פרשה גייט די וואך? פרשת שמיני. Don't be a meanie. די פסוק פאנגט אן ויהי ביום השמיני. ס'איז געווען די אכטע טאג. וואס איז געווען פאר דעם? וואס איז געווען די זיבן טעג? ס'איז געווען שבעת ימי המילואים. ווען דער אייבערשטער האט געהייסן מאכן די משכן, ס'האט געדויערט צייט ביז מ'האט אויפגעבויט די גאנצע משכן, אלעס איז פערטיג געווארן, איז געווען זיבן טעג וואס מ'האט געפרעקטיסט, וואס משה רבינו האט געטון די עבודה, אז משה רבינו איז נישט געווען די כהן, די עבודה איז געווען פאר אהרן און פאר זיינע קינדער, but די זיבן טעג אויסצולערנען האט ער אלעס געטון, נאך די זיבן טעג איז געווען די אכטע טאג, דאס איז געווען ראש חודש ניסן, ס'איז געווען א מורא'דיגע גרויסע טאג, דערציילט די תורה אלע אידן 600,000 אידן זענען זיך צוזאמגעקומען front פון די משכן, משה רבינו האט געזאגט פאר אהרן און זיינע קינדער וואס זיי דארפן טון, עס איז געווען special קרבנות וואס מען האט געטון יענע טאג, און אויב דו גייסט דאס טון, וירא אליכם כבוד השם, גייט די אייבערשטער קומען, דער אייבערשטער גייט רוען, עס גייט, דער אייבערשטער גייט אראפקומען דא. גייט אריינמופן אין די הויז. אריינמופן אין די משכן. און אזוי איז טאקע געווען, מען האט געמאכט די קרבנות, און דער אייבערשטער האט זיך באוויזן. אויך איז דא די וואך צוויי קינדער פון אהרן זענען געשטארבן, נדב און אביהוא. שוין דאס איז just צו וויסן וועלכע פרשה ס'גייט די וואך און וואס וואס מ'רעדט. לאמיר אנפאנגען מיט א ווארט אויף די וואכעדיגע פרשה. ס'איז דא א פסוק זה הדבר, משה רבינו זאגט פאר פאר אהרן, זה הדבר אשר ציווה השם לעשות, דאס איז די זאך, גייט דיר יעצט זאגן דאס איז די זאך וואס דער אייבערשטער הייסן זאלסט טון, וירא כבוד השם, און אויב דאס טוסטו טון, האט זיך באוויזן די כבוד פונעם אייבערשטן. איז דא תרגום יונתן, ער זאגט אויף די פסוק זאגט ער א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט וואס הייסט זה הדבר אשר ציווה השם, אז דער אייבערשטער גייט אוועק נעמען די יצר הרע, און דורך דעם וואס דער אייבערשטער גייט אוועק נעמען די יצר הרע, גייט זיך באוויזן, גייט זיך באוויזן די כבוד השם, די כבוד פונעם אייבערשטן. איז דער הייליגער מאזשיצער אין דברי ישראל פרעגט, וואס איז פשט פון די תרגום יונתן? נישט אוועקגענומען די יצר הרע, אונז האמיר עס נאך אלץ. ווען משיח וועט קומען שטייט, האט מען געזאגט ביי די הגדה, ואתא הקדוש ברוך הוא ושחט למלאך המוות, דער מלאך המוות וועט שעכטן די יצר הרע ווען משיח וועט קומען, but ביזדערווייל האמיר אונז א יצר הרע. זאגט ער א fascinating זאך, וואס מיינט יצר הרע און וואס מיינט יצר טוב און וואס איז פשט אין די פסוק? פשוט ווייסט מיר אונז אז יצר הרע רעדט דיך צו צו טון שלעכטס, די יצר הרע רעדט דיך צו צו טון גוטס. די יצר טוב. יצר טוב רעדט דיך צו צו טון גוטס. ער זאגט אנדערש. די יצר הרע מאכט דיך אנקוקן יעדע זאך שלעכט. די יצר טוב מאכט דיך אנקוקן יעדע זאך גוט. דאס האט דער אייבערשטער געזאגט דא. דער אייבערשטער קען נישט רוען ווען א מענטש קוקט אן זאכן שלעכט, ווען ער איז אראפגעקלאפט, ווען ער איז depressed, בעצבות. איך גיי אוועקנעמען די יצר הרע, איך גיי מאכן ער זאל נישט אנקוקן זאכן שלעכט, ער קען אנקוקן זאכן גוט. אז ער אנקוקן זאכן גוט, ער וועט זיין בשמחה, וועל איך קענען קומען, דעמאלטס וועט דער אייבערשטער קענען רוען. ער טייטשט, די גמרא זאגט, יצר הרע רשעים, יצר הרע שופטם, די יצר הרע judge זיי, פסק'ן זיי, יצר טוב, צדיקים יצר טוב שופטם. יעדער מענטש, אפילו א צדיק האט א יצר טוב און יצר הרע. But די רשעים קוקן אויף זאך יעדע זאך שלעכט. די יצר הרע שופטם, ער פסק'נט זיי ווי אזוי זיי זאלן קוקן אויף זאכן. די צדיקים איז יצר טוב שופטם. זיי זעען גוט. זעען גוט. So לאמיר פרובירן מיטן אייבערשטנ'ס הילף דאס אביסל צו נעמען, און let's dig in deeper און deeper אין וואס דאס מיינט קוקן אויף גוטס. וואס מיינט לעבן מיט גוטס? איז מ'קען עס צוטיילן אין דריי. ס'דא די באשעפער, ס'דא די וועלט, און ס'דא איך. ביים באשעפער איז נאר דא גוטס. נישט אויסגעמישט, ס'איז נישט באהאלטן, ס'איז נאר דא דארט גוטס. וואס איז עס נוגע פאר אונז? יא, אונז האבן שוין אסאך מאל געזאגט, ווען מ'רעדט פון די באשעפער, אונז זענען נישט משיג באשעפער, אונז רעדן מיר נאר פון די באשעפער וואס וואס איז related צו אונז. וועלכע באשעפער האסטו? וועלכע באשעפער ווילסטו האבן? האסטו א אויפגערעגטע באשעפער? האסטו א אנגעצויגענע באשעפער? האסטו א punishing גאט וואס וויל דיך שטראפן? האסט א שלעכטע באשעפער וואס טוט דיך שלעכטס, אדער האסטו א גוטע באשעפער, אדער האסטו א גוטע טאטע? וועלכע איד וויל האבן א שלעכטע באשעפער? וועלכע איד וויל האבן א אויפגערעגטע באשעפער? נאר וואס דען? אונז האמיר א יצר הרע, די יצר הרע מאכט דיר אנקוקן אלעס שלעכטס, so ער מאכט דיר האבן א שלעכטע באשעפער, אבער די ארבעט פון אונז איז צו האבן א גוטע באשעפער. לאמיר עס זאגן אויף א זאך וואס איך האב געלערנט פון מיינע קינדער. די גמרא זאגט אויף איינע פון די אמוראים אז ער האט געזאגט איך האב אסאך געלערנט פון מיינע רעבעס און מער פון מיינע חברים און מתלמידי יותר מכולם. פון די תלמידים האב איך געלערנט די מערסטע פון אלע. די טאטע קען זיך לערנען פון, נישט נאר די טאטע קען אויסלערנען די קינדער, די טאטע קען זיך לערנען פון די קינדער. ס'איז דאך געווען יעצט יום טוב ברוך השם, מען זיצט, מען פארברענגט, און מען זינגט, מען זינגט צוזאמען, און מען גייט ארויס צוזאמען, מען גייט, מען איז אסאך, מען איז אסאך busy מיט די קינדער, ס'איז דא אסאך. Family time. Family time, יא. איז געלויבט די אייבערשטער אז איך האב געהערט די ווערטער פון מיינע קינדער זייער אסאך די יום טוב, טאטי, ביסט אזא גוטע טאטע. רבי, איך האב איך האב זיי געטראגן חול המועד האלטן, איך האב זיי, טאטי, ביסט אזא גוטע טאטע. האסט אזוי סאך מאל געהערט, so איך האב אנגעפאנגען צו ליגט זייער א טיפע זאך אין די ווערטער. מען דארף זאגן פארן אייבערשטן יעדן טאג, טאטי, ביסט אזא גוטע טאטע. פארשטייסט? יא. און נישט נאר זאגן, דאס האט מען שוין גערעדט אסאך מאל, כ'גיי נישט יעצט אריין אין התבודדות, אבער איך וויל זאגן וואס איז נוגע פאר די זאך. אז א מענטש דארף דאווענען, ס'איז דא א מחלוקת צו מען דארף דאווענען נאר ווען מען האט א פראבלעם, זיין עת צרה, צו ס'איז דא בכלל א חיוב אין דאווענען. אבער יעדער איז מודה אז היינטיגע צייטן וואס אונז זעמיר אזוי באקאקט אין גלות, איז א עת צרה, יעדער איד דארף דאווענען. און ס'איז דא שחרית מנחה מעריב וואס יעדער ווייסט, but מען דארף אויך מאכן התבודדות, איינע פון די forms פון דאווענען וואס מען דארף מאכן. איז האב איך געטראכט אז די line וואס דויערט 3 seconds, לאמיר זאגן א מענטש קען נישט מאכן התבודדות, ער איז נישט ready צו מאכן התבודדות, עס איז אים שווער צו מאכן התבודדות. ער איז נישט דארטן. נישט דארט. But דריי, איין second קענסטו אוועקגעבן. טאטי, ביסט אזא גוטע טאטע. That's all. דא האט זיך עס אנגעפאנגען, דא האט זיך עס געענדיגט. נאך בעסער איז אז דו זאגסט עס איבער אפאר מאל. נאך בעסער איז אז דו פאנגסט עס אן צו absorb ן. דו פאנגסט עס אן צו פילן. און דו האסט א גוטע באשעפער. דו האסט א גוטע באשעפער. So דאס איז גאנץ simple, ווייל באשעפער איז נישט דא קיין שלעכטס, ס'איז נאר דא גוטס, און איך וויל זאגן איין זאך, ס'איז נישט plain א חסידישע ווארט, ס'איז פון די יסוד האמונה, אז מען גלייבט נישט דאס, האט מען נישט קיין אמונה, מען דארף גלייבן דער אייבערשטער באשאפן די וועלט, דער אייבערשטער פירט די וועלט, און דער אייבערשטער איז א גוט, דער אייבערשטער טוט גוטס. ס'איז איינע פון די דריי זאכן וואס מען דארף גלייבן, אויב נישט איז מען, גלייבט מען נישט. האט מען אויף וואס צו ארבעטן. דאס איז א שווערע ארבעט, אונז גייען באלד רעדן פון דעם, ס'איז דא אויף וואס צו ארבעטן. יעצט לאמיר גיין צו די וועלט צו צו זיך, צו וועם לאמיר גיין next? לאמיר גיין צו די וועלט. לאמיר גיין צו די וועלט. די וועלט. די לעצטע בלייבן פאר זיך. די וועלט איז אויסגעמישט אסאך גוטס און שלעכטס. וואס הייסט אזוי? די אייבערשטער איז דאך די גאנצע וועלט און אלעס וואס געשענט איז די אייבערשטער. אבער די ווארט וועלט אויף לשון קודש איז עולם. איינע פון די טייטשן איז העלם, באהאלטן. פאר ס'איז געווען א וועלט איז געווען אין עוד מלבדו, ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. Full force. ס'איז נאר געווען באשעפער און ס'איז נאר געווען גוט. צו באשאפן די וועלט האט דער אייבערשטער געמאכט לבושים, קליידער, באדעקט, העלם. So אין די וועלט איז יא אויסגעמישט אסאך זאכן וואס קוקט אונז אויס שלעכט. און די טיפקייט איז אז יעדע זאך איז גוט אפילו די שלעכטע. האט מען דאך גערעדט פון דעם. יא. But לאמיר רעדן וואס איז אין reality, וואס קוקט פאר אונזערע אויגן אויס שלעכט, יא? איז די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט איז נישט ווערט אז דו זאלסט איין מינוט זיין באקאקט פאר עס. דאס מיינט צו זאגן די גאנצע וועלט מיט אלע זאכן וואס איז אויסגענומען מיט שלעכטס איז נישט ווערט אז דו זאלסט עס נעמען serious. פארשטייסט? אויב ברענגט עס דיך אראפ די אלע די אלע זאכן אין די וועלט וואס מאכט אויסקוקן אז ס'איז פארקערט פונעם אייבערשטן, מען דארף דאס וויסן זייער קלאר. אונז לעבן מיר אין א צייט וואס איז די מערסטע באהאלטן ביי אייבערשטער ווי סיי ווען ס'איז נאר געווען. אזוי ווייט אז די הייליגע גמרא זאגט אז תנאים וואס אונז האבן נישט קיין אונז קען מען זיך פארשטעלן א תנא א פייער עפעס א האט געזאגט ייתי משיח זאל קומען אבער איך וויל עס נישט מיטהאלטן. ווייל ס'גייט זיין אזוי שווער דעמאלטס צו זיין א איד, אז איך וויל עס, אזוי שטייט אין גמרא, און אסאך צדיקים וואס האבן געזאגט נביאות כאילו וואס ס'גייט זיין, האבן געזאגט אז פאר משיח גייט קומען, גייט אזוי שווער זיין צו זיין א איד, אז מ'גייט זיך דראפענען אויף גראדע ווענט. וואס איז די עצה? די עצה איז וואס אונז טומער יעצט, מ'זיצט צוויי אידן צוזאמען און מ'שמועסט זיך דורך. דאס איז די איינציגסטע עצה וואס אונז האמער היינט, רעד צו דיין חבר וועגן וועגן דיינע שוועריקייטן, אז נדברו יראי השם, אז, דעמאלטס פאר משיח וועט קומען, נדברו יראי השם, וועלן נישט רעדן די יראי השם, איש אל רעהו, מ'וועט שמועסן איינעם צום צווייטן. זאגט דער פסוק ויקשב השם, דער אייבערשטער גייט שטיין און עס אויסהערן, ער גייט אזוי הנאה האבן אז דו טוסט עס, ויכתוב בספר זכרון, ער גייט עס אראפשרייבן אין ספר זכרון, דינסטאג פרשת שמיני איז וויגדער מיט מיט מאטעס געזיצן און געשמועסט. דאס איז דאס איז וואס אונז דארף מיר טון. איז איז לאמיר צוריק גיין ווי מיר געהאלטן יא? ביי די וועלט. די וועלט איז פול מיט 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 גוטס און שלעכטס. אבער וואס האסטו מיט די וועלט? וואס אז דו זעסט די שלעכטס. אז דו זעסט די שלעכטס, follow סטו די יצר הרע. און דו ברענגסט דיך אראפ. דו ווילסט האבן א גוטע לעבן אדער א שלעכטע לעבן? אדער א גוט לעבן. אדער א גוט לעבן. עס פרעגן די גרעסטע עושר, וואס האט שוין די גאנצע געלט, וואס איז דיין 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 זאך וואס דו ווילסט? זאג מנוחה, מנוחת הנפש, ישוב הדעת, די מינע ווערטער וועט ער זאגן. א מענטש וויל אנקומען צו א פלאץ רואיגקייט. ס'איז עכט נישט דא דאס. דאס איז די, דאס איז די goal. די goal, but מ'דארף וויסן אז ווילאנג מ'לעבט איז דא ארבעט ארבעט. מ'קען אויסשטעלן איז אזוי, די תורה האט אונז געגעבן א גוטע וועג זאלסט קענען לעבן אין די מצב צו קענען לעבן רואיגערהייט. אויב דו follow סט וואס די ספרים זאגן, די steps, עסטו קענען אנקומען. עסטו קענען אנקומען. דאס מיינט נישט צו זאגן אז ס'גייט ווערן אינגאנצן גוט. גייסט אויפשטיין איין. bliss. דו מיינסט זאגן עס וועט נישט ווערן bliss. יא. ס'גייסט אויפשטיין צופרי, איך האב עס, איך האב עס גע study ט, איך האב עס גע practice ט, איך האב עס. ניין, ס'גייט אונטערקומען נאך א נסיון, די יצר הרע גייט נאכאמאל קומען, ער גייט דיר נאכאמאל מאכן אלעס שווארץ, ער גייט דיר נאכאמאל מאכן אלעס טונקל, און דו גייסט דארפן נאכאמאל ארבעטן. גייסט שוין האבן די tools, גייסט שוין האבן די experience, ס'גייט שוין זיין גרינגער. גרינגער און אויכעט like דו ווייסט אז ס'איז נישט די end. Right. ביסט שוין דורך דאס אפאר מאל, האסט געזען אז ס'איז נישט די end, האסט געזען אז ס'דא, דאס קומט פאר עפעס א reason, אז דו זאלסט עס, דו דארפסט יעצט ארבעטן און. עפעס זאלסטו ארויסנעמען דערפון. די light, זאלסט ארויסנעמען פון די ליכטיגקייט דערפון, זאלסט ארויסנעמען די גוטס דערפון. שוין, קען מען שוין פערטיג מיט די וועלט. זיך איז א שווערע זאך, דאס איז שוין זייער א שווערע זאך. און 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 לאמיר עס לאמיר עס פרעגן אנפאנגען מיט א קשיא מיט א תירוץ. האסט מיר געזאגט אז די איך דארף זאגן טאטי ביסט אזא גוטע טאטע. איך דארף גלייבן די אייבערשטער איז אזא גוטע באשעפער. אבער איך בין דאך א שייגעץ. איך בין דאך א איך האב דאך אזויפיל געזינדיגט. וויאזוי קען זיין אז ער האט מיך ליב? עס איז מעגליך אזוי? נישטא קיין מענטש אויף דער וועלט וואס האט געטון אזויפיל עבירות ווי מיר. וויאזוי זאגסטו מיר אזעלכע ווערטער? וואס הייסט דו האסט א גוטע טאטע, דער אייבערשטער האט דיך ליב? ביסט א joke דאס? דו ביסט דאך עכט, איך בין דאך א עכטע בעל עבירה, נישט קיין גראבע עבירות. גוטע קשיא. און דו ווייסט דאך אויכעט וואס דו האסט געטון. דו ווייסט דאך, יא, ווער נאך אזוי ווייסט ווי דו האסט געטון. וואס הייסט א גוטער באשעפער? ס'גייט עפעס אזוי? איין קשיא. די צווייטע קשיא, וואס איז א גוטער באשעפער? דו ווייסט וואס ער האט מיר אלץ געטון? דו ווייסט וואס ער האט מיר אלץ שוין געטון? דאס טוט א גוטער טאטע? דאס טוט א גוטער באשעפער? וואס הייסט איך זע דאס? so לאמיר גיין אויף איין זאך אויפאמאל. אויף די ערשטע קשיא דארף יעדע איד וויסן אז ס'איז דא א פינטעלע איד וואס די פינטעלע איד האלט דיך ביים לעבן. די פינטעלע איד איז א חלק אלוקי ממעל, א שטיקל באשעפער. אונז האמיר דאך אנגעפאנגען ביים באשעפער, נישט דא קיין קריץ, נישט קיין קראץ, נישט קיין פגם, נישט גארנישט, ער איז גאנץ און ער איז גוט אינגאנצן. מילא איז דא אין דיר אזא פון דעם א פיצי, א פיצי, א פינטל, וואס וויפיל עבירות א מענטש זאל טון קען ער דאס נישט touch ן, ער קען דאס נישט אנרירן, נישט נישט קיין גארנישט, גארנישט, גארנישט. דאס האט יעדע איד, יעדע איד. דאס איז גאלד, דאס איז א diamond. שטותים. ס'איז נישט קיין גאלד, ס'איז נישט קיין diamond. ס'איז נישט דא א זאך וואס דו קענסט זאגן אויף די וועלט, א איד איז אזוי גרויס ווי. נישטא וואס קען קאמפערעסן. א איד איז אזוי חשוב ווי. ס'איז נישטא קיין equals. ס'איז נישטא קיין equals. דאס איז די העכסטע זאך. די העכסטע זאך. So זאלסטו וויסן אז דער אייבערשטער האט דיך ליב אזוי ווי דו ביסט. Exactly אזוי ווי דו ביסט. נאך מער זאלסטו וויסן. ווער האט דיך געלאזט טון די אלע עבירות? אונז האבן שוין אמאל גערעדט דערפון. דער אייבערשטער קען מיר מאכן אז אז מ'זאל נישט קענען. ווער האט צוגעלאזט די אלע זאכן? דער אייבערשטער. כ'וועל נאכזאגן א ווארט, כ'האב עס שוין איינמאל דא נאכגעזאגט, but כ'האב עס די פסח געזען אין א אנדערע ספר וואס לייגט צו א מורא'דיגע שיינע ניטש, so זאל איך עס נאכאמאל איבערזאגן. ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם טייטש די הייליגע די הייליגע די ישמח ישראל ברענגט עס אראפ און ער לייגט צו א מורא'דיגע שיינע זאך. דער רבי פון לובלין טייטש ולא תתורו טייטש איז א לשון פון אויפבינדן, זאלסט נישט ווערן אויפגעבינדן אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, נאכדעם וואס דו פאלסט דורך מיט די אויגן און נאכדעם וואס דו פאלסט דורך מיט עבירה זאלסטו נישט ווערן אויפגעבינדן פונעם אייבערשטן, זאלסט וויסן איך בין נאך אלץ א קינד פונעם אייבערשטן, ער האט מיך ליב, דו ביסט נאר דורכגעפאלן. דורכגעפאלן. לייגט די הייליגע ישמח ישראל צו טייערע ווערטער. אזוי טאקע? צום דיך פרעגט די מורא'דיגע קשיא. דיך דורכגעפאלן, דיך דורכגעפאלן. דו האסט אמונה? אויב דו האסט אמונה, גלייבסטו אז דער אייבערשטער איז א כל יכול, ער קען דיך ארויסנעמען פון דארט. ער קען דיך ארויסנעמען פון די טיפסטע פלעצער ווי דו, ער האט דיך אריינגעלייגט דארט, יא, so ער קען דיך, איז איז דא, ס'איז דא צוטיילט א צדיק און א בעל תשובה, צדיק מיינט איינער וואס האט קיינמאל נישט געזינדיגט, און א בעל תשובה מיינט איינער וואס האט, א בעל תשובה, יא, איז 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 דער הייליגער בעל שם טוב זאגט, אז די גמרא זאגט במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, די פלאץ ווי א בעל תשובה קומט אן, קען אפילו א צדיק נישט אנקומען צו אזא הויכע פלאץ. וואס איז די פשט דערפון? דער בעל שם טוב האט לעכטיגע ווערטער. די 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 השתוקקות, די רצון, די תאווה צו טון עבירה איז מער ווי צו טון א מצוה. ס'איז א גרעסערע פייער, ס'איז א גרעסערע ברען. דער צדיק האט דאך קיינמאל נישט געטון די עבירה, so האט ער קיינמאל נישט געהאט אזא שטארקע. האט נישט די ברען. ברען. דער בעל תשובה האט דאך שוין געטון עבירות, נאכדעם וואס ער טוט תשובה האט ער סאך א שטערקערע ברען צו דינען דעם אייבערשטן, ווייל ער נעמט יענץ און ער. ווי שווארץ אלץ מער ווייס. יא. יעצט צוריק צו גיין צום ישמח ישראל. זאגט ער וצדיק באמונתו יחיה, דא א פסוק, וצדיק, וויאזוי ווערסטו א צדיק? האסט דאך געטון אסאך עבירות, באמונתו יחיה, דו האסט, דו לעבסט מיט אמונה, דו לעבסט מיט אמונה און דו גלייבסט אז דער אייבערשטער קען דיך ארויסנעמען פון דארט, ווערסטו א צדיק. זעסט דאך שוין די גוטע זאך אויך. טרעפסטו די גוטע, exactly, דארט טרעפסטו די גוטע זאך. So דאס איז זייער קלאר קלאר קלאר, אז יעדע איד דארף וויסן אז ער איז די טייערסטע זאך וואס איז דא אויף די וועלט. נאך א זאך איז וויכטיג צו וויסן. 2000 יאר, 900 און עפעס און פופציג איז די פונקטליכע number, איז פון די צווייטע בית המקדש איז חרוב געווארן. ביז היינט? ביז היינט. וויפיל? 900 יאר? 19. 1900, okay. 1953 מיין איך, 1954. אה, okay, 19, okay. דאס איז א משוגענע history וואס אונז זעמיר דורך אין די יארן. ס'איז געווען, מ'האט געהארגעט טויזענטער מיליאנען אידן, יא אונז ווייסט מען פון די Holocaust, אבער ס'איז געווען אין די history אסאך אסאך, אויסער דעם איז געווען צייטן וואס רוב אידן זענען געווען אפגעפארן, ס'איז געווען א צייט וואס ס'איז געווען א כת ש"ץ, שבתי צבי, רוב כלל ישראל איז אים נאכגעגאנגען און זיי די פעלד זענען אפגעפארן. פארוואס זאג איך דיר די אלע זאכן? זאלסט וויסן אז דו וואס ביסט אויפגעוואקסן אין א פרומע הויז און ביסט געבליבן א ארטאדאקסישע איד, איז דורך געפילטערט און געפילטערט און געפילטערט און געפילטערט און געפילטערט, ס'איז איבערגעבליבן א פיצי פון א פיצי וואס נאך א מורא'דיג אסאך filters. So נאך נאך א נאך א זאך וואס מ'דארף טראכטן ווי lucky מ'איז. So אויב דו לעבסט מיט דעם, ווייסטו שוין אז איך בין גאלד, דיימאנט, עפעס די טייערסטע און הייליגסטע זאך, so ס'איז נישטא קיין קשיא די אייבישטער האט מיך נישט ליב. צולייגן נאך איין מעשה פאר איך גיי צו די נעקסטע צו פארענטפערן די נעקסטע קשיא. ס'איז געווען רבי אורי סטרעליסקער, א גרויסע צדיק, מ'האט גערופן די שרף, שרף איז א מלאך, ער איז געווען גאר גרויס, ער איז געווען א תלמיד פונעם רבי שלמה, רבי שלמה'לע קארלינער. פאר זיין רבי איז אוועק, האט ער אים געזאגט אז נאך מיין שטארבן זאלסטו גיין צום נעשכיזער, אנדערע צדיק. שוין, געפאלגט זיין רבי, זיין רבי איז אוועק, ער איז געפארן אויפן נעשכיז. איז אנגעקומען דארט, האט ער געווארט אריינצוגיין, האט ער דארט געזען עפעס א שייגעץ, א בעל עבירה. יענער האט אנגעפאנגען צו מאכן קולות, וואס גייט דא פאר, דער בעל צדיק מ'לאזט אריין א בעל עבירה. דער הייליגער נעשכיזער ארויסגעקומען, האט אים אריינגעקוקט אין די אויגן, האט אים געזאגט, דו ווייסט פארוואס דיין רבי האט דיך אהער געשיקט? דאס צו זען, אז איך בין מקרב אזעלכע אידן. קענסט שוין גיין. קענסט That's שוין. it. That's just it. דאס אהיימפארן. דאס האסטו געדארפט זען. Wow. צדיקים האבן אונז אויסגעלערנט, אויב א צדיק האט ליב געהאט, דער אייבערשטער האט זיכער האט ליב. איז no question. פארוואס? ס'איז זייער וויכטיג צו רעדן פון דעם, ווייל ליבשאפט, צו זאגן, טאטע, ביסט אזא גוטער טאטע, קען נאר גיין אויב ס'איז איז דא א relationship. יעדער פארשטייט, א מאן קען נאר ליב האבן א פרוי, אויב די פרוי האט ליב דעם מאן. די גאנצע זאך פון שלום בית, איז א שמועס פאר זיך, איז א משל פון אונזער relationship מיט'ן אייבערשטן. צו האבן א גוטע טאטע, דארפסטו דיך ליב האבן. דארפסטו וויסן ווער דו ביסט, דארפסט דיך respect ן. דארפסט וויסן אז אין וועלכע מצב דו ביסט, דו בלייבסט א איד. ס'איז דא למשל, איך וועל עס געבן צו פארשטיין, ווען מ'פרעגט א מענטש, ווער ביסטו? ביסט א זינגער? ביסט א contractor? ביסט א עושר? ביסט א טאטע? ביסט א טויזנט ענטפערס וואס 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 די לעצטע ענטפער גייט זיין איך בין א איד. פארשטייסט? אז דו אויב פאנגסטו אן צו לעבן מיט דעם, ווער איז א איד? וואס מיינט א איד? איך בין א איד! דאס בין איך! די אלע זאכן איז שוין second, third, fourth, fifth. אויפצוהאלטן די איד. די אייבערשטער, יא, די אייבערשטער האט געמאכט א סיסטעם וואס איך דארף, איך דארף זיין א electrician, let's say, but. צו קענען מאכן בעסער די איד. דאס אלעס פאלט on top פון דעם. יא, עס איז אלעס א חלק פון דעם. איז, let's summarize it, יא? האסט געוואלט די צווייטע קשיא. אה! זייער וויכטיג, שכוח. די צווייטע קשיא איז דאך אויך א שטארקע קשיא, וואס מענטשן פלאגן זיך מיט דעם אסאך יארן. וואס איז געווען די קשיא? קשיא איז געווען, אז דער אייבערשטער איז, איך זאג פארן אייבערשטן, טאטי ביסט אזא גוטער טאטע, האט זיך מיר געפייניגט. אה, okay, די זייט, יא. האט זיך מיר געפייניגט, האט ער מיר געגעבן אזעלכע שווערע. האט זיך א laundry list מיט זאכן. אוודאי. עס איז נישט אזוי איך בין געבוירן עפעס אין א רייכע משפחה און איך האב גוט חתונה געהאט און איך האב געהאט אייביג געלט, איך האב געהאט פיל מיט פראבלעמען אין מיין לעבן, איז א punishing גאט, איך מיין, צו פארענטפערן די קשיא אויך מיט א מעשה, א איד געקומען צו רבי אביגדור מילער, האט זיך אויסגעוויינט צו אים, די פראבלעם, יענע פראבלעם, געוויינט און געוויינט. ענדיגט ער, זאגט ער, רבי, איך בין א רחמנות. זאגט אים רבי אביגדור מילער, איר זענט נישט קיין רחמנות. איך וועל דיר זאגן ווער ס'איז א רחמנות. ס'איז געווען א בחור אין ישיבה, וואס איז געווען דער top בחור. געזיצן און געלערנט א גאנצן טאג און א גאנצע נאכט. איז געווען דער עושר פון שטאט, וואס האט געהאט א געראטענע טאכטער, איז אריינגעקומען צו ראש ישיבה, ער האט געזאגט, גיב מיר דעם בעסטע בחור וואס דו האסט. לאמיר אים רופן חיים. חיים האט חתונה געהאט מיט די עושר'ס טאכטער, ער איז געזיצן און געלערנט א גאנצע נאכט, ער האט געהאט געלט, געוואלדיג. ס'איז געקומען צו טון שידוכים, שענסטע שידוכים, תורה גדולה, מקום אחד. די אייניקלעך האט ער זיך שוין משדך געווען מיט רבנים, מיט רעבעס. Perfect life. און ס'איז געקומען די צייט וואס יעדער מענטש קומט, ער האט געענדיגט זיין לעבן, איז ער ארויפגעקומען אויף יענע וועלט, איז ער געוואר געווארן א נייע זאך, ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. זאגט ער פאר דעם איד, דער איד האט געדויערט ביז נאכדעם וואס ער האט געענדיגט זיין גאנצע לעבן ארויפצוקומען אויף יענע וועלט צו וויסן אז עס איז א באשעפער. דו פון יונגע יארן ווייסטו שוין אז עס איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. וואס הייסט דער אייבערשטער פייניגט? פארוואס טוט ער עס? ווייל ער וויל זאלסט דיך דערמאנען פון אים. ער קומט אין א מין מיסטערישע וועג וואס דויערט אסאך מאל חדשים, אסאך מאל יארן, אסאך מאל צענדליגער יארן. א lifetime. צו realize ן מיין לעבן, פארוואס איז געשען די זאך, און וויאזוי דורך דעם בין איך בין איך צוגעקומען צו צו נענטער צום אייבערשטן. לאמיר געבן א פשוט'ע משל, יא? וואס וואס רוב אידן מוטשענען זיך מיט געלט. לאמיר זאגן א מענטש האט האט פרנסה, און נאכדעם האט ער א א א certain period of time וואס ער מוטשעט זיך, און נאכדעם האט ער צוריק פרנסה. יא, לאמיר עס אזוי מאכן. כמעט ווי יעדעם. יא, בערך, יא, איינער האט אזוי, איינער האט אזוי. So ווען ער ווען ער איז שוין גע settle ט, דעמאלטס קען ער שוין אריינטראכטן וואס איז געווען פריער, און פארוואס איז געווען. So זעהט ער אז אין די יאר וואס ער האט נישט געהאט קיין פרנסה, האט ער די מערסטע געהערט שיעורים אויף בטחון, די מערסטע געארבעט אויף בטחון, די מערסטע געשטיגן אין בטחון. ווען ער האט ווען נישט די יאר, וואלט זיין בטחון נישט געווען. וואלט ער נישט געארבעט דערויף. וואלט נישט געהאט בטחון. ס'איז נאר איין וועג, יא, but אין general איז עס אזוי מיט יעדע pain וואס א מענטש גייט דורך. Pain מאכט דיך האבן א חשבון הנפש. Exactly. Because you want to stop it. So די... So, פארוואס קומט די pain? פאנגסט אן אריין צו קריכן און פאנגסט אן צו טראכטן. און די זעלבע זאך, און די זעלבע זאך איז וואס אונז האמיר אנגעפאנגען. ווען א מענטש האט pain האט ער א יצר הרע און ער האט א יצר טוב. די יצר הרע זאגט אים די pain איז שלעכט, זיי depressed, זיי גערעגט אויף די אייבערשטער. ס'קומט זיך דיר. ס'קומט זיך דיר, דו ביסט שולדיג, האב guilty conscious. עד כאן דבריו פון די יצר הרע. But כ'האב היינט געהערט א מורא'דיג גוט ווארט. די גמרא רופט אן די יצר הרע מלך זקן וכסיל. א קעניג, א אלטער נארישער קעניג. האט איינער פון די צדיקים געזאגט, אז ער איז נישט ממש א קעניג אז ווען ער הייסט דיר עפעס דארפסטו גראד פאלגן. קענסט איבערטראכטן. ס'איז דא wiggle. So ווען די יצר הרע קומט צו די אלע זאכן, ער זאגט ער, זאג אים okay, איך, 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 לאמיר זען, לאמיר אויסהערן די יצר טוב קודם, לאמיר עס, לאמיר זיך אראפזעצן. לאמיר זיך אראפזעצן. ס'קען זיין אז איך גיי דיך פאלגן, און, און אפילו דו פאלגסט אים, אז דו ציסט עס אויס, איז אויך איז שוין אנדערש, איז שוין אנדערש, ס'איז נישט, דו ביסט אין control. Right. So, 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 so די point וואס אונז רעדן מיר איז, אז די תורה מיט די ספרים לערנען אונז אויס א וועג פון לעבן מיט גוט, לעבן מיט positivity, אנקוקן יעדע מענטש גוט, טרעפן אין יעדע, אין יעדע מענטש זיין גוטס, טרעפן אין יעדע זאך אין די וועלט די גוטס, טרעפן די באשעפער די גוטס, האבן א גוטע באשעפער און טרעפן זיך די גוטס. דאס קומט נאר ווען מען realize ט אז דו שטייסט יעדן טאג אויף, איין זייט איז יצר טוב, איין זייט איז יצר הרע. יצר הרע זאגט ער שלעכט, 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 ס'איז שווארץ, ס'איז נישט גוט. יצר טוב האט א ביסל א נישט אזא שרייעדיגע voice, מער א soft voice, קוק עס יא אן גוט. איי ס'איז דאך נישט גוט. טרעף די גוטע part. און און דאס איז דאך א באקאנטע זאך וואס ס'גוט נאכצוזאגן מסיבות אלע טעראפיסטן און יעדער איינער recommend gratitude. א מענטש זאל זיך ארויסשטעלן און און אויסרעכענען gratitude. Gratitude איז א antidote פאר depression. יא. ווען מ'איז depressed, מ'קען נישט זען. מ'קען עס גארנישט זען. אבער ס'איז דאך דא זאכן וואס איז יא גוט. פארוואס רעדסטו נישט פון דעם? Highlight די גוט. פארוואס טראכסטו נישט פון דעם? Exactly, exactly. מאטעס, thank you. See you next time. Peace and love.